Uansugo haino teisa ani YouTube channel o kha khlai norok jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi ang bo kaham no tongo. Tini ni video no bo norok nai tongdi, hinkhe je ani channel o kwtal borok ani video nai tongkha hinkhe subscribe khai tongkhe subscribe khai rwdi tei like comment bo khlai rwdi. Hinkhe tabuk hwnkha khe to ganti o ang nugwi mankha na norok ani background no. Hinkhe tabuk hwnkhe tamwi song tongkha hinkhe gangla bai aluk agrani song tongo, hinkhe tei mungsa hwnkha khe roti bai thaipung bwchwlwi mui borok song tongo ta. Hinkhe mamwi rok song paibaikha hinkhe samung rok kisa misa khlaijaknai tongo, samung rok khlainai ang. Hinkhe tini vlog no bo norok yaphang simi paithak jora nai tongdi. Khe tabuk kang rok kaisa kaisa khlai oro ang thok kutungo khiklai sinani. Obo kang rok khiklai kheno ang o jaga ni ma khargra o, tamni hwnkhe thok rwcharnai. Nokni bwskang simi ang tamni aswk muya chakhe chana muchungkha, wak bahan rwui, jamuk bwlai rwui, amswk khe chana muchungmani. Hinkhe ba amano muya chakhe chana muchungo hinwi sakha, hinkhe no abo bo, o muya bo ha kwtwi ya do, o bothong bothong muya kolok kwrwi da, ya abo se chana muchungo chakhe ang. Hinkhe ama paina hinwi thango thasingo se, hinkhe bo phunga se si thana naimani no. Watwi wai tongkha, hinkhe ba thangmanliya ta, atingwi thasingo se watwi thagwi thango bo bazaro muya painani. Norok akhor song paibaikha, tabuk hwnkha hinkhe amani mwtai manwi sui rwgwna, bo bazar thangjak khe bo phaite phaite late thangani hwnkha hinkhe ba, hinkhe taisa satung bo tungya rana nango, hinkhe sui rwgwna ta. Ri rok subai ma se, rwse ran baiya khumya bo satung tung tongma se. Watwi wai rwkha hinkhe ba ranliya ta ri rok subai mani yang rogo. Tabuk hwnkha khe 150 bo thaisa tong naigrana. 150 bo dini thaisa thaisa khamang khamang no twksa maso. Kwla tongo, oborokno khagwi narwk sinani. Hinkhe khe raui thangbai unai se haino sirikya kwbangma kwrang suka. Ni bubar tam sing kamo pok, o nil kontho da tam jani pho bubar bar tongkha iko. Ama sarmani bwchwlwi o jaga o kwbangma o jaga tam tam tong. Khum bo tongo, banta tongo, 150 tongo, phantok tongo, kasing mosola tongo, moso tongo o kaisa o. Gete abo torma bai si. Tei kaisa dragon fruits bubar nai tongkha iko, o kaisa ya duita o jaga o iko ya. Omo le sogwi thang si iko. Misrum chakha ta, misrum kuthum kha hwnkhe sogwi ma thang sinai. Khe o kaisa no, obono bo ang misrum khibi khibi, misrum bwthar bwtharwi rwui se aswkno manrwk sio. Ang puila obono bo bwkhwrwi hin tong do, amo se bedek kwtal nanai si. Duita bedek kwtal najak iko. Yang hwnkhe thaitham mankha, 150 hwnkhe thaiba, hinkhe nogo bo kwbangma tongkho, 150 khakjak, omo sapulwi bwtwi chaonai. Khapro mukha belai khe sempra. Hwnkhe jabra rok se ma tangan. Bazar ni tam tam tubukha hwnkhe nailaigwna alu, piyaj, hasing, risum, muya hwnkhe 2.5 kg, biscuit, hwnkhe moso kwthang, moso kwtwi, motor, mug dal, amswkno tubukha hwnkhe moso kwthang khe tabuk kg bo 300 taka wngkha bo. Tonwi thane, oro khe khasi rohora no na, hai khe thane. Thane ta bobo. Nwng bathak khe bathak tiro, nwng him khe him tiro bo. Chake. Ma, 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 borok rok thana khele swrang sugo hale nwng na. Ang garage ni gate se phiyokjak, tabuk khulogwi rohorna. Thang paikha bobo bini samungo, hwnkhe tabuk doga sui kwlang sinai bisingtwi. Ani khum yaphang yaphang bo jabra bangsuk tongkha, bo tangwi ma rwnai. Sari ko phan tangwi rwsiwan tak selema hai tongkha. O gulap se amswk mwnwi kothok wngkha. Ta khe twma colour wngjak khai kono handi. Puila khe red ko, puila khe obdi red pink colour wngkha do. Ar pore khe white colour pink wngkha, tabuk wngkha khe iko naidi twma colour hinwi obono khe. Ani jatre pot colour se tong sio golap thangsa bubar. Kwchak colour tongma se atwi rok thangbai hala. Turuk nangliya tabukno tangwi ripai sinai hinkhe tukukha hinkhe mairok chakha hinkhe sele thangnai abagwi tabukno ang tangwi rwnai satung bo tongya hinkhe ba. Ripai baikha jabra, amse yongpha bwsa bangbai mani, yago yongphak nangbai takhai yak motok tongbaikha. Sarik kaham, tabuk khe thuma bachai ang mwkhwi bwtwi nugwna, thentwrwi bwtwi ama swrammani thokya ba thokto tohok wng tongkha, colour se naithokmani mwkhwi bwtwini. Thuma bachakha hinkhe tamjani se bokhorok sa, bokhorok hilik mwkhwi ma nungo thuma bachakha hinkhe. Hinkhe kisa nungwi naimani thogwi ma nungo, kwtwi khe se ma nungsio mwkhwi bwtwino. Tabuk hwnkhe ang suji songna nai tongo, iko suji, oro hwnkhe twi muphun tongo, tini suji no ang kisa alada system khe songwi chanai, swkang suji no yokprayawi, hinkhe tabuk hwnkhe dry grapes rwnai ang, dry grapes, hinkhe bono ang tabuk twi o rwnai, twi bai baksa no ang bono bo muphun painai to o grapes no, hinkhe tejpata laisa rwnai, kwchar tei sasui rwkha tukra ni khlaiwi, hinkhe suji rok rwkha, tabuk hwnkhe suji no ang kaham khe kolwi nanai, jate budul budul wngya tei, hinkhe tabuk khe thok bai khlaiwi ang yogwi tongo suji no, thok bai khe baja khai chanai ta, hinkhe ani o suji bo ready wng paibaikha, munsi paibaikha. Omo hwnkha khe wahan, wahan mosdeng chana bagwi wahan rwgwi tongo, bupham bai bahan bai sapulwi, haiphano bupham kwbang, ang khe bupham thokjago, bahan thokjakya. Omo hwnkhe moso kwthang bai moso kwthwi sapulwi sogwi tongo, belai khe moso dam, abagwi abo kisa, abo kisa khlai sapulwi mosdeng dengnai ta ang. Khe tabuk hwnkha khe wahan kari tongo twkni. Wahan munwi kari paibaikha, hwnkhe o wahan taisa kotor kotor, hwnkhe bono tai kisa kisa khe chikon rwphinai ang, o bahan bai bupham bai no chikon rwphinai tei tai kisisa. Hwnkhe belai khe sempla hwnkhe wahan bahai mani bo tongmanliya, gandi o ma phaikha, tamo mai masana wngya khuda ang hwnwi bo ma khuijak sukha, tini mui kaham wngjajak kha ba. Hwnkhe mosdeng ni bagwi piyaj no ang helepna gana, herepwi patla patla khai ang piyaj rok herepna rwngjajaya si, yak bo dojajaya si, twrwk twrwk jasi ang herepmani. Mosdeng ni bagwi mal mosla hwnkhe ang no ready khe rwbainai, mosdeng dengnai jat hwnkhe chini nokni si bo si dengnai, hwnkhe bo iko mangso rok wak bahan rok rwui moso bai sapulwi tongkha, ani yak hwnkhe moso nangmaya, tamni hwnkhe moso nangkha hwnkhe no yak lum thango ani yak nokol si. Hwnkhe lebu bwtwi kisa rwnai, hwnkhe mosdeng bo ready wng paibaikha, hwnkhe tini ni vlog komsuk jora twi nong sinai, teisa kwtal video tubui tongo norokni bagwi.